Soorlu ila qangarsuarli ilikkareersimassagaluariga teknikki. Aatsaannaq sivisuukkulummi 2 minut missaani oqaluppunga. Taava sunaaffa mikrofoni ikissimanngikkikka. Nipeqanngitsoq. Takulassaarsaarmi. Nå, Pantherput kingullermik eqqartorakku vloggimi. Tassani Pantherput susoqangaatsiarnikuugami 2018-imi. Taamatut misilinniartigu. Guitartorput HP, tassa ukiut marluk nipilersoqatigereerlugu. Aappanilu aalajangersimagamik Danmarkimi nuunniarlutik. Taava tassa soorunami banditsinniisinnaajunnaarpoq Nuummiikkunnaalerami. Taava sivisoorujussuarmik guitartussarsiorpugut. Kiisami nassaaratta Henning Mathiesen nassaarigatsigu. Uiugunarpoq trommertutta eqqaariasaarunaramiuk kakkalartorujussuaq. Taava misilipparput sunaaffami kakkattorujussuaq. Inissipparput banditsinniilerpoq, tulluaruloorpoq, nuannaarsuarpugut. Yes! 100 procentinngoqqippugut, taava appisimaarpugut Angunnguakkullu. Appisimaareeratta Angunnguaq nalunaaruteqarpoq Facebookimi pensionisanniarluni. Taava tassa soorunami uggornarpoq. Uggornalaartorujussuuvoq, ila maqaasinartorujussuuvoq, kisianni tassami bandi ingerlaqqittariaqarami. Taava guitartussarsiorpugut allamik. Taava qanittumi uanga isiginnaassannikuullugu nassaarnera ajuliusakkaluaratta. Taava kisianni isiginnaaqattaarnikuullugu Diinup vloggiliaa nuannaralugit. Ali, uanga Diinu Petersenimik ateqarpunga, vloggimik tikilluaritsi. Immaqa vloggiliortalerniarlunga kalaallit vloggiliortartut isiginnaarniarlugit, ilinniarfigisanniarlugit. Taava Diinup vloggia isiginnaarlunga eqqarsarlunga, Diinummi guitarertarpoq. Immaqa qamassa piukkunnarsinnaasoq. Taava ui aperigakku asuliinnaq. Diinumi, taava uima. Nå, ja. Nipilersoqatigisarnikuuara Diinu. Kakkalaartukasiuvoq, riffinut kakkattorujussuuvoq. Taava stilia immaqa uagutsinnut tulluarsinnaalluni. Aap, aalajangerpugut, yes, Diinu aperissavarput. Taava Diinu aperivarput. Sungiusaqatigivaatigut misilittaavugut Henningilu taakku guitaraqatigiinneq torrassuarpoq. Taava taamaasilluni tassa aperivarput Diinu banditsinni fastinngorusunnginnersoq, bandeqatigilerusunnginnerlugu Diinulu akuersivoq. Taamaasillunilu massakkut Pantherput pikkunarsuarput aamma energia. Inuit nutaat nipilersoqatigiit aamma torrassuaraluarput, taakku qangarnissat aamma maqaasinaraluarput, kisianni aamma massakkut Pantherput nutaamik energeeqarluni torrassuarput. Nå, aniunga. Bye. Takuss. Biilersuaq sulikkaarlugu. Taava. Taava massakkut tassa Henningilu. Diinulu aalerpakka, tassa guitarertutaagut, taakku tutaagut taamatut uagutsinnut kiisa sivitsorpoq. Henning immaqa ukiup affanngoreerpoq sinnerluguluunniit nipilersoqatigigatsigu, nipilersoqatigileratsigu, taava Diinu. Ja. Naa, Henning ukiup ataasinngupajaalinnguatsiarpoq. Taava Diinu ukiup affaa. Kakkaak, piffissaq sukkaqaarsuasoq. Nå, aaniarpakka. Aana Henningi. Hello. Hello. Filming, huh? Yeah. Vlogging. Vlogging. Piareerpoq. Yes. Yes, yes. Diinu vloggingalu tikilluaritsi. Ale, qangami? Hello, man. Listen it. It's on. Kiisa nalulersimavit? Yes, nalulissuaq. Aatsaat immaqalu qanoq oqalussimanersoq naluara taava. Oqaasissaqanngilanga sai. Guitarertutaajunga malimmi. Aap. Suu. Ilaa Malik. Ha? Inuussat takuliuk. Ja. Taamaappoq. Sungiusaavat qanoq ippa? Ajorpoq. Ajuusappoq. Qoqiliuk. Snapperujoorpoq. Ilulissat takuliuk. Ilulissat takuliuk. Ila. You can't tell me what I can say and can't say. Qillannguaq tusarnaartassanngilarsi. Taanna imaattoq. Qanormaanna R-rated personiugami. Aamma movie starinngoramilu tassa qaffarujussuarnikuuvoq. Sorsuttukarpaataajunnaq. Ilulissavut. Issiavik appasingaarneq qasunaarullu. Oh gosh, seqqortussaavi. Yeah, he got it on camera. Yeah. Oh, YouTube, YouTube that shit. Arsarniit kiispaatigut. Arm, arm, arm. Ikimava. Ikimava. Arm, arm, not arm. Paamiormiusut nipeqalersimavoq. Mikrofon ikimava. Aappassaani sungiusarialerpugut. Sungiusariarnikuugaluarpugut qanittumi kisianni sivisulaartumik sungiusarnikuunngitsoornatta kisianni ippassaq ajunngitsukasumik ingerlavugut. Kisianni atipallapparput qujanartumik. Piareeriartuaartut misigilereerpugut Ilulissanut. Ilulissana. Tassa. Tallimanngorpat aallassuugut. Massakkut sungiusalaariarluta unnummut ullumikkut sapaat poorski. Taava aamma sungiusaqqissuugut. Ullumikkut sungiusariarluta amerlanerit sungiusaqqissuugut. Kisianni tamarmik inissisimalluartorujussuugamik appisimaartakkavut ernumanartoqanngivippoq. Pikkunassaqaaq, rockersuaasuugut Ilulissani sussaajunnaarluta. Pikkunarsuaasooq. Taamaattumik Ilulissaniikkussi tallimanngorpat qassiama 26 27-anguatsiarpoq april taava rockeriarniarisi, rockersuaasuugut taakani. Joo, ilakka ornilerpakka. Numian. Joo. Poorskimut pilluarit. Qujanarlu. Poorskisartoq. Ei, simi. Poorskipizzaterpugut. Right. Tassa tradition poorskimi. Sorujoor. Taqqisut. Qasusunga. Lip. Utaqqisunga. Kisianni qasunngilanga. Jakob. Up. Let's do this. Nukøbimukaasikkaluarpara. Ammannginnassu. Motorsuateqanngilaq. Atoqqagu. Ja. Nummer 2. Yo. What's up, dudes? Ready to rock? Amerikkarmiortarput. Yeah. Old. Old Merc. Hello, Central West. Are you ready to rock? I said, are you ready to rock? Hit it! Du-du-du-da, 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 du-du-du-da. God, my fucking neck. Det ser meget friskere ud end i går. I disagree. Ej. Ja, præcis. Tydelig. Nå. Takuliuk. Innum qujanaq. Illillu. Bye. Bye.